Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dear audience, onorá beggún keén asón? Onorá cób cómoi hoón de, añára hoó de nizor koumolla uththí de, nizor koumoré cánti dibálla uththí de, nizor koumoré azadi dibálla bóli uththí de. Zodi cé onorá nizor koumoré azadi oddó cánti dibálla uththón de óile, onorá kibáfe nizor koumoré zulum gorít faró? Onoré kiyólla nizor báiye dhoraibóu? Onoré kiyólla pablike dhoraibóu? Onorá cánti dite uiththón hoódde noní? Onorá nizor koumoré, nizor báiyoré cánti ar hefazot, sefti, sikiuriti dibálla bóli uiththón hoódde noní? Onoré kiyólla añáttu dhora foittó? Onoré kiyólla añár uggúa báiyottú dhora foittó? Onorá hondilla nizor koumoré cánti dibálla uiththó de? Onorá hondilla nizor koumoré azadi dibálla uiththó de? Onorár din óiye bóli, ar añárár báiyaindór rait óiye bóli, onorá ebáfe zulum gorí nofaró. Nizor koumoré oboddacá fán, nizor koume boddac gorí nofaré fán, tui hondilla zulum goródde? Tui zulum goittó uiththó de, náki nizor koumoré cánti dite uiththó de? Añára sobor gorí zaiyum, zotodin foijjonto Allah taalaye añáráre duniyar mazé raikké. Kiyólla bóli hoilé, innallaha ma'as sabirin, Allah taala sobor gorí ókkolor fúañti. Onorá añáráre tokolif diyóre, nizoré nize mujahid bóli dabi goríban, nizoré nize nizor Rohingyar, nizor koumolla ham goijjí bóli hoiyóre dabi goríban. Añára hoctho ínoré boddac gorí zaiyum, sobor goríyum. Kiyólla bóli hoilé, hocthor fisé Allah taalaye cánti raikké bóli hoiyé. Inna ma'al usri yusra, hár hocthor fisé hámaka cánti asé. Onorá añáráre zeto hoctho mone hoó de óon, añára ínoré sobor gorí zaiyum. Allah taalaye beggúnoré cúzuk de, kintu honíkiyaré sári node. Onorá onniyai goríyoré, onorá nizor koumoré zulum goríyoré, Allah taalattún kamiyabir acá rakón de, yián honóttu noóibo, yián imposibol. Honóttu ói nofaré, nizor koumoré zulum goríyoré, ar uggúa mozlum báiyoré tui hondilla zulum goródde? Bormáttu zulum háite háite aziya Bangladec foijjonto, Bormár zalem militarittún zulum háiyoré aziya añárár báiyain kempor mazé aiccé, eçé onorá hondilla zulum gorónde? Onoráttun ekkiní gorí dilot mazé hoctho óile nolage né? Keéngorí nizor bái uggúare aññí zulum gorí faridde? Keéngorí añár uggúa báiyoré aññí zulum zoórai dit faridde? Ekdin ná, hámaka Allah taalaye añárár báiyaindóre añáráre cúzuk dibou. Every dog has his day. Incálla añárálla yó din aibóu. Aziya onorár din óiye deri, añárár rait óiye deri, añáráre engorí zulum gorá foré né onoráttun? Añárár duc ki asé de? Añára engorí onorár ki hóti goijjí de? Añáráre onoráttun engorí zulum gorá foré de? Incálla, añára sobor goríyum. Allah taalaye añárár saate hámaka kamiyabi rakíbou bóliyoré, yián Allattú aññí ummid ar acá rakír. Hámaka Allah taalaye añáráre kamiyabi dibou. Allah taalaye iín súmma na nohoó, sobor gorí zaiyum. Onoráttun zoto mone hoó toto zulum gorón. Onorálla ehón cúzuk óiye deri, cúzuk ín cób cómoi Allah taalaye noraké. Allah taalaye tuáñre cúzuk diyoré forikká gorí saádde. Tui zodi cúzukoré durbebohár goijjó de óile, háraf zagar mazé estemal goijjó de óile, Allah taalaye tuáñttun cúzuk iín tulí loi zaibói. Ar uggúa manúic hoctho de, yiánoré dekí zodi tuáñttú kúci lage de óile, Rosúle hoiyé, é hoctho iín tuáñr hañsé faldhai dibou. É hoctho iín tuáñr hañsé fargorai dibou Allah taalaye. Héngorí nuáñci ar zonor hoctho dekíyoré. Oboiccói, ze Allah tuáñre modot gorít fare, ze Allah tuáñre cúzuk dit fare, Allah íba añáre yó cúzuk dit fare, añár báiyoré yó cúzuk dit fare. Tuáñra zulum goríyoré duniyaittú zai faribá. Cáñza aháiya yián honóttu noóibo. Allah taalaye tuáñre yó cáñza ahábaibou. Honó ek surotor mazé, honó ek dike zai, Allah taalaye ze honó surote é cáñzar mustahek tuáñre banai zaibou zaibou. Acá gorír aññí har hotá hoóir ar kiyóre indiket gorír, beggúne buzíya buzí loibou. Wassalamu alaikum warahmatullah.